Зынаргъ телекӕсджытӕ, абон та ма лӕвӕрд уазӕгуаты фӕлгӕтты ӕз фӕуазӕг дӕн ирон ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕй сӕ иумӕ. Уый 40 азӕй фылдӕр кусы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы, схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕрты. Тынг архайы ирон ӕвзагы размӕцыдыл. 2009 азы уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном. Дӕрдтыл нӕ дзурдзӕн ацы адӕймаджы тыххӕй, йӕ хорзӕхтӕ бирӕ сты. Цӕмӕй йӕм иумӕ фӕуазӕг уӕм. Табуафси. Зынаргъ телекӕсджытӕ, абон нӕ лӕвӕрд уазӕг у Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лиана. Дӕ бонтӕ хорз, Лиана. Дӕ бон хорз, Сабина. Дӕ хорзӕхӕй, абон дӕ фарсмӕ чи уыдон ма махӕн дӕр базонгӕ кӕ. Мӕ фарсмӕ мӕнӕ мӕ рахиз фарс бады мӕ мад Джыккайты Зоя. Мӕ ныхмӕ чи бады, мӕ дӕллаг фарс мӕ уарзон фыдыхо Катя, мӕ уарзон сыхаг Анна ӕмӕ мӕ чызг Алана. Тынг хорз. Лиана, дӕ зӕрдыл ма лӕууы фыццаг хатт институты къӕсӕрӕй куы бахызтӕ, уый? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕууы мӕ зӕрдыл, уымӕн ӕмӕ уыдон сты фыццаг ӕнкъарӕнтӕ, фыццаг къахдзӕфтӕ мӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдыл баззайынц. Уымӕй дӕр бацыдтӕ мӕнӕн институт уыди, абон университет у, фӕлӕ сфӕдӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон институт. Ӕмӕ ӕмгӕртты-иу нӕ зоныс де мкурсонты, стӕй мах бирӕ уыдыстӕм, фондзмӕ ссӕдзӕй уыдыстӕм курсы. Ӕмӕ дзы алкӕй кӕм зыдтон, фӕлӕ кӕй зыдтон, уыдонимӕ цъус ӕввахсдӕр уыдтӕн, хӕлардӕр уыдтӕн. Ӕмӕ ӕнӕуи та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг мӕ фӕндыди сахуыргӕнӕг суӕвын мӕ мӕ тынг фӕндыди сахуыр кодтаин мӕ сомбоны хорз ахуыргӕнӕг рацыдаин. Херын дзы цы рацыди, уымӕн абон ӕвдисӕн мӕ ахуырдзаутӕ ӕмӕ мӕ ныййарджытӕ, фӕлӕ уӕд мӕ бӕллиц уыди хорз ахуыргӕнӕг суӕвын. Ныртӕккӕ дӕр ма дӕм курсонтимӕ цахӕм ахастытӕ ис? Ме мкурсонтӕ алы ма алы рӕтты сты, суанг Мӕскуыйӕ райдай мӕ ма дзы гӕрыстӕмӕй Америчы Иугонд Штатты дӕр ис. Ӕмӕ мах абон дӕр стӕм тынг хӕлар ахастыты. Алы аз дӕр сӕрды ӕртымбыл вӕййӕм, 15 ӕхсӕрдӕс уӕддӕр вӕййӕм. Ӕмӕ нӕхъӕн ӕхсӕв фӕбадӕм, сбон кӕнӕм. Мӕ куы сбон кӕнӕм, уӕд нӕ фарсмӕ нӕдӕр сывӕллон уыдзӕн, нӕдӕр чындз, нӕдӕр сиахс, ӕрмӕст нӕхӕдӕг ӕмкурсонтӕ. Ӕмӕ куыд сбовӕй, уый нӕ бамбарӕм, уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц мысинӕгтӕ мӕ нын уыйас хъармахастытӕ ис, ӕмӕ уыдон мысгӕйӕ стӕй Генерабон социалон хызӕгты фӕрцы ис кӕрӕдзимӕ бастдзинад ӕмӕ цыппар фондзӕй цасгӕнӕн уыйасӕй баивӕйӕм мауал уыцы къорд фӕныхас кӕнынц, стӕй уӕд иннӕтӕ хӕлӕг кӕнынц. Уыдон дӕр баиу кӕнӕм ма афтӕмӕй тынг, тынг ӕввахс ахастытӕ нын и мӕнӕн тынг хъарм. Ӕгӕрыстӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Лиана, исчи ма сӕ равзӕрста ахуыргӕнӕджы фӕндаг уыдонӕй дӕр? Исчи сӕ Ой, бирӕйӕ. Херен Цӕгат Ирыстоны скъолатӕ дзы кусынц. Кусын махӕн уыди ирон фӕсарӕйнаг факультет. Ӕмӕ ирон фӕсарӕйнаг ӕз мӕхӕдӕг уыдтӕн немыцаг хайад. Мӕ дзуди англисаг. Херен Мӕздӕг кусы мӕ курсаг чызг Зӕгъойты Зема, уый англисаг ӕвзаг дӕтты. Фӕлӕ Мӕскуыйы областы Тучковайы скъолайы та кусы Гӕджитӕй Франческа. Мӕ уый та дӕтты немыцаг ӕвзаг. Ӕмӕ нымад у иуыл хуыздӕр ахуыргӕнӕгыл мӕ уым скъолайы ӕнхъӕлынц немыцаг. Йӕ уымӕн ӕмӕ йӕ ном Франческо нӕ у. Гагиева, херын уыдон Гагиева сӕ ударение афтӕ ӕвӕрынц цавдмӕ. Сӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕхӕдӕг немыцаг у. Уымӕй дӕр бынтон сыгъдӕг мӕ сӕрибарӕй дзуры немыцаг ӕвзагыл. Иуыл фылдӕр коллекцитӕ уырзтай. Чи дын дзуд авторитет лекторты хсӕн? Мӕнӕн мӕ бон мӕ лектортӕй никӕй у фӕхицӕн кӕнын. Гъеныр уый дзурын ӕппӕт зӕрдӕ ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕ. Уымӕн мӕ афтӕ хорз лекторты, ахӕм хорз ахуыргӕнджыты къухӕй рацыдтӕн, мӕ ӕз мӕхи тынг амондджыныл нымайын, ӕз уыдон студенткӕ кӕй уыдтӕн. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ уӕддӕр иуыл ӕввахсдӕр уыдтӕн Битарты Зоя Александры чызгимӕ. Хӕдзармӕ дӕр-иу ма кодта. Уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иттӕ нӕ уыдис ноутбуктӕ мӕ мыхуыр нӕ кодтам, къухӕй фыстон. Мӕ-иу мын доклад исты куы радта, уӕд-иу йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцыди, уӕд та мын ӕй нӕуӕгӕй рафыссын кодта. Мӕ бадтӕппӕ фыстон. Фӕлӕ-иу ӕм стӕй фӕлварӕн рӕстӕджы куы бацыдтӕн, уӕд мӕ цыма ӕппындӕр никуы федтой. Ахӕм кост. Мӕ абоны бон дӕр мын абон дӕр мӕм зе афтӕ ӕнкъарын, мӕхӕдӕг афтӕ кӕсы, цыма хеныр дӕр и студенткӕ дӕн. Мӕ кӕддӕр ӕм цыдӕр фарстыл, кӕддӕр нӕ, фӕлӕ йӕм арӕх бацӕуын, арӕх дзурын йемӕ телефоны дӕр. Ӕмӕ йӕ цӕмӕйдӕр фарстон, мӕ райдыдта рафӕрс-бафӕрс, ме ӕз нырма нӕ бамбӕрстон, мӕ стейы афтӕ, мӕ Зоя Александры чызг афтӕ ӕм касти, мӕ ӕз уыдон нӕ зонын. Цӕмӕн мӕ зӕгъын фӕрсут, мӕ мын афтӕ Мӕнӕ дом дӕ фӕлваргӕ кодтон, кӕддӕр дом сӕ зоныс. Мӕ 40 азмӕ ввахс скъолайы кусын, фӕлӕ ын абон дӕр дӕн, ӕвӕццӕгӕн, нырма цыма ахуырдзау дӕн, мӕ студенткӕ дӕн. Ахӕм бынаты ввахс ввахс дзырд дӕр нӕй, куыд ӕввахс стӕм, фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр. Афтӕ ӕввахс ма дӕн, Мӕ баззадтӕн абоны онг дӕр Зинаида Сосланы чызг, уый англисаг ӕвзаг лӕвӕрдта, фӕлӕ нӕ куратор уыди курсы, мӕнӕ скъолайы къласгӕс куыд вӕййы, афтӕ. Мӕ уый дӕр абон дӕр куы фены, уӕд мӕ афтӕ барӕвдауы, мӕ мӕм афтӕ фӕлмӕн ныхӕстӕ, мӕ мын ахӕм хорз ныхӕстӕ фӕкӕны. Мӕ Мӕхицӕй тынг бабуц вӕййын. Лена, уыцы рӕстӕджы фӕсивӕд иууыл фылдӕр цы факультетмӕ цыдысты, цы взӕрстой, иууыл фылдӕр популярондӕр цы уыд? Уыцы рӕстӕджы иууыл популярондӕр уыди историон-филологон факультет. Уыдис тынг популярон сыгъдӕг филологи уырыссаг ӕвзагӕй. Гъеныр юридикон, абон уыдон сты популярон, уыдон нӕ уыдысты ахӕм факультет, экономикон, юридикон нӕ уыди, фӕлӕ мӕнӕ кӕй цы факультеттӕ загътон, уыдон физико-математический, уыдон уый дӕр тынг популярон уыди. Фӕлӕ махӕн тынг хӕлар ӕмахастытӕ уыдис, нӕ параллелон курсытӕ кӕдон уыдысты, историон-филологон дӕр физикон-математикон дӕр, уыдонимӕ нын тынг хӕлар ахастытӕ уыди, уымӕй дӕр нын лекцитӕ-иу история, политэкономия, уыдон-иу нын иумӕ уыдысты. Мӕ уыдонимӕ дӕр тыхджын хорз ӕмӕ ввахс ахастытӕ, мӕ нын хъарм ахастытӕ ис абон дӕр. Зоя, Лиана цы хуызӕн уыди гыццылӕй? Цы хуызӕн уыди? Гыццыл куыд Дзӕбӕх рӕсугъд чызг. Дӕ чызг уыдтӕн мӕ дӕм уымӕн афтӕ кӕсы, мӕ рӕсугъд уыди. Хъуыста дӕм ӕви галиу митӕ кодта? Куыд дардта йӕхи? Мӕстыгӕ кодта, куыд дардта йӕхи? Кӕнӕ мӕсты кодта. Куы фӕхъӕр кодтон, уӕд где-то къопмӕ ацыди мӕ уым куыдта. Рауай, мӕ чызг, цы кодтай? Рауай дӕ фӕхъхъаула рауай. Мӕ та иумӕ афтӕгӕнгӕ ссыди. Ӕртӕ сывӕллонӕй дӕм иуыл тынгдӕр кӕцы хъуыста? Кӕцы сӕ тынгдӕр чума кодта? Кӕцы? Ӕртӕйӕ, хо. Ӕртӕ. Ӕртӕ дӕр тыхджын дзӕбӕх уыдысты. Дӕхи куыд фӕндыд? Мӕхи куыддӕриддӕр фӕндыди, афтӕ. Мама байхъуыстай. Загътон-иу сын исты, йӕ бынаты уыди. Зоя, ӕмӕ ахуырмӕ куы ацыдис, уырдӕм та чи ӕрвыста, йӕхи фӕндыдис? Мамӕ, уӕдӕ дзы... Йӕхӕдӕг ӕй равзӕрста? Ахуыргӕнӕджы фӕндаг? Ӕви йӕ ды мӕ Барис арвыстат? Нӕ, йӕхӕдӕг. Йӕхӕдӕг. Ӕз мӕ Барис сӕмбӕрстон. Лена, ныртӕккӕ фӕсивӕды цӕмӕдӕр гӕсгӕ скъолатӕм кусынмӕ нӕ фӕнды. Уыдон ӕвзарынц ӕндӕр сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хуыздӕрмӕ, ныртӕккӕ популярондӕр ци ахӕм професситӕ. Цы гӕнӕн ис саразын, цӕмӕй фӕсивӕд фылдӕр цӕуой скъолатӕм кусынмӕ? Абоны бон фӕсивӕд уымӕн нӕ цӕуынц скъолатӕм кусынмӕ, ӕмӕ абон, хъыгагӕн, ахуыргӕнӕджы кад ӕмӕ ном йӕ бынаты нал сты. Мӕ уый сӕйраджыдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕхсӕнад у аххосджын. Уымӕн ӕмӕ ныййарӕг ма афтӕ кӕсы, ма ахуыргӕнӕг у хӕсджын, цӕмӕйдӕриддӕр ын йӕ сывӕллоны алыварсон ӕйдӕр ахуыр дӕр ын ӕй кӕна, хъомыл дӕр ын ӕй кӕна, мӕ уый раст нӕу. Сывӕллон хӕдзарӕй куы нӕ цӕуа, мӕ хӕдзарӕй куы нӕ хӕсса, уӕд скъола бирӕ ницы сараздзӕнис. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ иу иду фарсмӕ, иннӕ фарс та, ӕвӕццӕгӕн, материалон ӕгъдауӕй дӕр ахуыргӕнӕгӕн цъус йӕ фадӕттӕ къуындӕг сты, мӕхи дӕр. Мӕ домындзинӕдтӕ та абоны царды тынг бирӕ сты. Мӕ уый Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ныййарджытӕ дӕр хъуамӕ ӕмбариккой, цӕмӕй ӕмкуыст кӕной ахуыргӕнӕгимӕ. Уымӕн ӕмӕ Зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нӕу мӕхи ныр иуылдӕр ӕмхуызон сты ныййарджытӕ дӕр, фӕлӕ фылдӕр хай ныййарджытӕ афтӕ нымайынц. Ома ӕрмӕстдӕр хӕсджын у Ӕрмӕстдӕр хӕсджын у ахуыргӕнӕг. Уый йӕ хъуамӕ ахуыр дӕр скӕна, уый йӕ хъуамӕ хъомыл дӕр скӕна, уый йын хъуамӕ Стӕй ма дзы иу хъуыддаг афтӕ ис, мӕ йын уӕддӕр хистӕр кары ахуыргӕнджытӕм махмӕ уыйас, чи зоны, кӕмдӕр нӕ фсӕрм фылдӕр кӕнынц, фӕлӕ ӕвзонг ахуыргӕнджытӕн сӕ домындзинад карзӕй дӕр вдисынц. Уыдонмӕ сӕ претензитӕ тынг бирӕ вӕййынц. Ӕмӕ уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адон та нӕм ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ сты, ӕмӕ уыйбӕрц ӕххуысджыны бынаты сӕ тынгдӕр ӕвӕрынц, мӕ уый раст нӕу. Ныртӕккӕ цы кълӕстимӕ кусыс? Ныртӕккӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ ӕхсӕзӕм. Лиана, куы абарай, зӕгъӕм, 10-15 азы размӕйы скъоладзаутӕ ӕмӕ нырывӕдтӕ, цы хицӕндзинад цӕй? Ай ахуыргӕнӕгӕн йӕ ахуырдзаутӕ иуылдӕр иу сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ абоны сывӕллӕттӕ цъус уӕндондӕр сты мӕ ахуырмӕ та уӕлӕнгайдӕр цӕстӕй райдыдтой кӕсын. Уый иу хъуыддаг, ӕмӕ, зӕгъӕм, ирон ӕвзаг къаддӕрӕй-къаддӕр райдыдтой зонын. Ома, зӕгъӕм, ерын иуӕндӕсӕмы чи ис, мӕ ӕхсӕзӕм чи ис, уыдоны хсӕн дӕр ис стыр хицӕндзинад. Уымӕн ӕмӕ хӕрз хуымӕтӕджы дзырдтӕ нал фӕзонынц, ӕхсӕзӕмы чи уыдон. Ма афтӕ алкӕцы фӕлтӕрмӕ дӕр куы ркӕсай, мӕ дзы алкӕцы кълас дӕр куы фенай, уӕд уый тынг арӕхӕй-арӕхдӕр кӕны. Уый цӕй аххосаг у? Уый цӕй аххосаг у, цӕмӕ? Зӕгъдзынӕн, афтӕ мӕм ма рауайӕд, мӕ ныййарджытӕй бирӕ домын. Уымӕн мӕ сывӕллон хӕдзарӕй хӕссы взаг дӕр. Ахуыргӕнӕг ын ӕй амонгӕ кӕны, хо, фӕлӕ уый хӕдзарӕй мӕ бинонтӕй куы нӕ рахӕсса уыцы уарзондзинад взагмӕ дӕр, уӕд махӕн нӕ бон уый дын сахуыр кӕндзӕнис йӕ урокмӕ, уый фаг нӕу взаг парахат кӕнын ӕмӕ взаг зонынӕн. Де урокыл нывӕрдзынӕ йӕ нысан, фӕлӕ уый цъус у. Фӕлӕ йын цы уарзт хъуамӕ уа бинонты хсӕн арф ӕвӕрд. Раздӕр-иу ахуыр куы фесты, уӕд сӕ-иу ӕнӕмӕнг дӕр ӕрвыстой хъӕутӕм кусынмӕ. Ды та кӕцӕй райдыдтай дӕ фӕндаг, куыд ахуыргӕнӕг? Мӕн дӕр ӕрвитгӕ кодтой, мӕнмӕ диплом куы нӕ, диплом дын нӕ дӕттой, дыууӕ азы куы нӕ бакуыстаис, уӕд. Ӕмӕ мӕ зиулит рывӕрдтой нын нӕ разы скъолатӕ кӕм ис, вагансатӕ. Алчидӕр хъуамӕ равзара. Ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ равзара, фӕлӕ зиулит хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтон, никуы дӕр дзы уыдтӕн, нӕдӕр ӕй зыдтон. Ӕмӕ ма зыди Кировмӕ, уый та Къоисайы. Ӕмӕ Павел Васильевич Дыгъуызты, мӕ фыдыфсымӕр, уый дӕр ӕрбахызти уымӕ, Халамот цы взары. Мӕ Гацыр Гаврилы фырт. Мӕ стӕй Гацыр Гаврилы фырт афтӕ бакодта, Зивлитмӕ ма дам ӕрвитӕм Киров дам, Гӕрдордуртӕ дам, хӕхты астӕуимӕ дам, ӕвӕддӕр быдыр дӕр уымӕ дам ӕй Зивлиты скъоламӕ арвитӕм. Мӕ мӕ курсаг чызг Гӕбӕратӕй Лаура уый уырдыгон уыдис, мӕ йын афтӕ иу цыд ма мемӕ кӕмӕ мын скъола фенын кӕ. Мӕ мӕ уый ныккодта августы, базонгӕ дӕн директоримӕ. Федтон скъола, Гӕбӕратӕй дзы уыдис директор, ӕмӕ стӕй сентябрӕй уже райдыдтон скъоламӕ цӕуын. О, фӕлӕ стӕй нӕуӕдзӕм азты, уый уыдис стӕй ӕхсӕзӕм азы, мӕ нӕуӕдзӕм азты стӕй мӕ наци змӕстытӕ куы райдыдтой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым нын фадат нал уыди лӕууынӕн. Уӕд мӕ уым... Цал азы бакуыстай уым? 4 азы, фӕндзӕм аз, стӕй рацыдтӕн мӕ мын ӕхсӕзӕм скъолайы фондз сахаты радтой, мӕ мӕ бафӕдзӕхста Сиукъаты Зауыр уыдис директор скъолайы, ӕмӕ мӕ бафӕдзӕхста, мӕнӕ, дам, ӕвзонг чызг дӕ, мӕ, дам, мӕм херынхъусгӕ кӕн, мӕнӕ, дам, дӕ фондз сахат, дам, дын дӕттын, мӕ, дам, дӕм бакӕсдзыстӕм иу афӕдз, мӕ, дам, кӕд сарӕхсай, кӕннод, зӕгъгӕ, дарвитдзыстӕм. Мӕ зӕгъын бацархайдзынӕн уыцы фондз сахатмӕ, уыцы фондз урок уыдтӕн ӕнӕхъӕн афӕдз, фӕлӕ мӕ цуры куыстой фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ Заира Арчилы чызг ӕмӕ Гӕджиты Таня. Мӕ мӕм уыдон сӕ хъус тынг дардтой, тынг мӕ ныххуыс кодтой ӕмӕ абоны бон дӕр ӕхсӕзӕм скъолайы кусын нырма. Лена, дӕ сӕры хицауимӕ дӕр ахуыры рӕстӕджы базонгӕ стут? Скъолайы. Уый дӕр у ахуыргӕнӕгӕй куыста Зиулиты скъолайы. Ӕмӕ уӕм. Сымахӕн дыууӕ дзӕбӕх чызгы, уыдонӕй исчи равзӕрста уӕ фӕндаг, ахуыргӕнӕджы фӕндаг? Ис мын дыууӕ чызджы, ӕмӕ уыдонӕй иу дӕр мӕ ирон филологимӕ ирон ахуыргӕнӕджы дӕсныйад нӕ равзӕрста. Дыууӕ дӕр фесты Мӕскуыйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Тынг хорз сӕ фесты. Ис ма мын иу гыццыл лӕппу Арсен. Гьеныр Алана уӕддӕр ахуыргӕнӕгӕй кусы, Алла банджы кусы, кусӕг у ныртӕккӕ, фӕлӕ Алана нӕ университеты ахуыргӕнӕгӕй кусы, Ӕмӕ уӕддӕр мын уый цъус мӕ зӕрдӕйӕн ӕнцондӕр у ӕмӕ ахуыргӕнӕг кӕй у, уымӕн ӕмӕ мохуырдзаутӕ арӕх ӕрбацӕуынц, кӕцытӕ экономикон факультеты студенттӕ сты, ӕмӕ мын тынг арӕх фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, Лена Борисы чызг мах абон Аланайы лекцийыл куы бадтыстӕм, мӕм куы хъуыстам, уӕд дзы иуылдӕр сымах уыдтам. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый мын у ӕхсызгон. Фӕлӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ йын цы бацамыдтон, мӕ йын цы радтон, йӕхӕдӕг зӕгъдзӕнис, уый мӕ бон у зӕгъон афтӕ, мӕ иннӕ сывӕллӕттӕй куыд домдтон, уымӕй Фӕлӕ дӕр йӕхи афтӕ. бафӕрсон ныртӕккӕ. Дӕ цӕстытӕ мын махъулӕттӕ кодтой суигӕнӕн нӕй. Нӕ, уый Алана, дӕ мад уыдис. ахуыргӕнӕг уыдис, мӕнӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕй бахахх кодта, нӕй дӕр ӕй зыдтон. Мӕ йӕ хостау мӕ куыд уыди нӕ сывӕтты хсӕн? Мӕ мадӕн мӕммӕ йӕ хаст уыди алы хатт дӕр тынг карз. Абон дӕр. Абоны онг дӕр, абоны онг дӕр ӕм афтӕ кӕсы. Мӕз дӕн тынг гыццыл чызг, йӕ ахуырзау. Ӕмӕ нӕ барджини, фӕлӕ мӕнӕ иумӕ исты куы аразӕм, уӕддӕр мын алыхатт дӕр кӕны амонгӕ. Зӕй раст куы аразын байдайын, уӕддӕр мын кӕны амонгӕ, уӕддӕр мӕ алыхатт дӕр раст кӕны. Раст кӕны, зӕгъы, куыд хъӕуы, цы хъӕуы. Мӕнӕн мӕ мад мӕнӕй домдта фылдӕр иннӕ ахуырзаутӕй. Фылдӕр бӕрн дыл ӕвӕрдта, афтӕ нӕ? Ое. Мӕ йӕхи предметӕй дӕр афтӕ. Абоны онг мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ ирон ӕвзагы чиныг мӕм куы радтой, уӕд мӕхицӕй ниппӕлын фӕлӕджы любой фӕлтӕрӕн дӕр аразын, любой къласы фӕлтӕрӕн дӕр, стихотворениетӕ дӕр абоны онг дӕр хъуыды кӕнын, ныма кӕдон иронау разурджынӕн, произведениетӕ дӕр иуылдӕр. Ма иу миниуӕг, иу хабарон хъуамӕ ражурон. Иуӕндӕсӕм къласы куы фӕдӕн, уӕд нын уыди ирон ӕвзагмӕ литературӕйы экзамен. Ӕмӕ так как я должна была поступать в Москву на экономический факультет, уый тыххӕй ссыдтӕн на подготовке там, по математике, по английскому языку. Ма мын рӕстӕг тынг цъус уыди. Тынг цъус рӕстӕг мын уыди, цӕмӕй иннӕ предметтӕ ахуыр кӕнон. Фӕлӕ уыдон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыр кодтон уӕдӕ сыфӕуыдаин. Мӕ экзамены размӕ мӕ модӕн зофтӕ зӕгъын, хо мӕ модтӕ. Хойауыныз, куыд тынг зын мын у, я готовлюсь к поступлению, мне трудно. Мӕ зӕгъын, гӕнӕн ис мӕ билеттӕ дӕр ма сахуыр кӕнунмӕ, куы бахизон экзаменмӕ, уӕдӕй кӕсыдӕр билет мын фенын кӕнӕ мӕ уый сисон. Нӕй дам гӕнӕн. Нӕй дам гӕнӕн. Фӕлӕгъстӕ йын кодтон нӕхъӕн изӕр. Стӕй куы бамбӕрстон, тынг стыр хылы фӕстӕ сты нӕ мыррачен билеты. Уӕд уӕ нӕ бонджын, фӕлӕ нӕхъӕн ӕхсӕв кодтон ахуыр. Ӕмӕ ӕз нӕхъӕн ӕхсӕв нӕ бафынӕй дӕн, сахуыр кодтон мӕ билеттӕ, мӕ сӕ зыдтон иуылдӕр. Мӕ куы бацыдтӕн экзаменмӕ, мӕ билет куы систон, уӕд та мӕн афтӕ райста билеттӕ, ӕмӕ сыл фыццагӕй кӕронмӕ рацыди, мӕ мӕ алкӕцы билет дӕр бафарста. Алкӕцы билет дӕр. Мӕ соми фылдӕр ставод кодтон ӕз экзамен, уый тыххӕй ма иннӕтӕ жуапп кодтой иу фарстыл, дыууӕ фарстыл, ӕз та алы фарстӕн дӕр сжуапп кодтон. Хорз чызг дӕ тыхджын. Ома гӕнӕн ис зӕгъӕн ма дын хуыздӕр дӕйтын дӕр исчи куыд айдта ахуыргӕнӕг. Мӕн тынг фӕндыди, ӕз их Дзобучмӕ дӕр бацыдтӕн ме скъола Дзобучмӕ, мӕ йын загътон, лӕгъстӕ кӕнын мӕ мады мын ме скъола акӕнут. Нӕ, нӕ, ӕндӕр скъоламӕ. Ӕндӕр скъоламӕ. Мӕ йофтӕ. Перед мадам офтӕ куы загъта, ӕндӕр къласы фӕлӕ дам ӕндӕр скъоламӕ куыд Кӕс-ма, мӕнӕ дӕ мад скъолайы ахуыргӕнӕг ӕмӕ хӕдзары цы хицӕндзинад цӕй? Ӕз афтӕ зӕгъджынӕн ма йӕ ахуырзаутӕм она намного добрее, нежели к своим детям. Потому что она нас воспитывала очень строго. Абоны онг дӕр афтӕ у. Абон ӕз мӕ алы ӕхсӕв дӕр ӕз пока согласовываю со своей мамой. Она, конечно, очень добрая, отзывчивая. Ӕз вообще ӕз ӕй афтӕ фӕзурын байдайон, зӕгъгӕ, самый хуыздӕр мад ис сӕрды мӕнӕн. Ну, алкӕмӕн дӕр йӕ мад афтӕ. Нӕ, нӕ, уый раст. Алкӕмӕн дӕр йӕ мад афтӕ, фӕлӕ ӕз мӕ мадӕй бузныг дӕн уымӕй, ӕмӕ уый мӕн гыццылӕй рынмӕ ахуыры къахыл дӕр слайм кодтон. Кружоктӕ размӕ. Заргӕ дӕр кодтон, кафгӕ дӕр кодтон, бийгӕ дӕр кодтон. Пианино. Музыкалон скъола дӕр фӕдӕн фортепиано. Журналистикой я тоже занималась, были свои передачи на нашем телевидении. Алкӕдӕм дӕр, алкӕдӕм, алы кружокмӕ дӕр мӕ кодта, но в то же самое время махуырыди фыццаг. Ахуырыди фыццаг университетмӕ кастӕн Мӕскуымӕ ахуыр кӕнынмӕ, уӕд та-иу нын уыди ахӕм традици, скажем так, ӕмӕ-иу алы сессийы фӕстӕ дӕр мӕ зачеткӕ мын мӕ мад уыдта. Мӕ хенӕ нӕ зонын уырны уӕ ӕви нӕ уырны, ӕз сыппор мӕ сӕрды никуы Уырны мӕ. Сыппор оценка ӕз нӕ зонын, уый тыххӕй мӕ фыццагдӕр афтӕ тынг тарстӕн мӕ мадӕй. Ӕмӕ мын нӕй, нӕй, нӕй мын сыппор, нӕдӕр скъолайы, нӕдӕр университеты. Ма это все благодаря моей маме. Уӕдӕ махуыргӕнӕг кӕй уыдонӕддӕр хорзырдӕм бандӕвта, уӕгъдийӕ фаудтай. Ирын вайгода ахӕм студенттӕ мын искӕдон уыдысты мӕ мады ахуырзаутӕ, мӕ башысты университетмӕ ма сты мӕ студенттӕ. Мофтӕ фӕзурын байдайынц. Куыдам лекцидам куы уазут, уӕд дам сымамӕ нӕ разы Борисовна лӕууы, афтӕ дам нӕм кӕсын байдайы. Мӕхӕдӕг нӕ хатын куыд уазын лекция. Фӕлӕ сӕ райстон хо. Ва жесик уляца дӕр, ва индонаца дӕр дам стын хозун. Ну, зӕй мӕхӕдӕг нӕ хатын. Аланка хорз ахуыр кодта бицӕлӕй. Рӕстӕгозы бӕхмӕ Пандаттали чингуытӕ рарӕхтон сывӕллӕттӕ сты, ӕмӕ сын уроктӕ уадзы, фӕлӕ рӕстӕг асиппата. Зонгӕ дӕр нӕ кодта. Афтӕ ахуыр кодта йӕхи. Тынг сывӕллон, хорз ахуыр кодта, фӕлӕ сӕ мад дӕр тынг уыди. Тынг сӕ домдта, хивӕрзуд. Ӕмӕ йӕхӕдӕг та цы хуызӕн уыдис, Лиана? Йӕхӕдӕг, йӕхӕдӕг дӕр тынг ӕвзӕр сывӕллон уыди. Хорз сывӕллон уыди гыццылӕй, сабыр. Ерӕндзинад ясна хъуыды кӕны, фӕлӕ Лиана мӕ куы фӕхъуыды кодта. Мӕ цуры мӕхӕдӕг мӕ къом нӕ Ӕхсӕзӕм классмӕ. Ӕхсӕз. Лиана куы кодта, йӕ рахызтӕн ӕхсӕзӕм классмӕ. Мӕ далӕ авдӕны фӕстӕмӕ хъомыл кодтой Лианайы. Стӕй скъоламӕ куы цыди, уӕддӕр уыди тынг ӕдзӕхт сывӕллон, йӕ чиныг-иу йӕ къухы. Махмӕ дӕр-иу ӕрцыди ӕмӕ чингуытӕ агуырдта дӕр йӕ мах балӕвдыстӕмӕ. Ӕмӕ-иу ӕм дӕр уыдис махмӕ. Фӕлӕ ӕхсӕв никуы, ӕхсӕвы йӕ фыднал никуы. Так ӕхсӕв дӕр йӕ ракодта. Сӕ фыдыстыр уыди. Уымӕ мӕ фыды хуызӕн чызгытӕ. Тынг хорз, тынг, тынг дзӕбӕх. Анна, сымах та цас рӕстӕг зонут Лианайы ӕмӕ цы хуызӕнӕй хъуыды кӕнут? Лиана райгуырдис мӕ цӕстыты раз схъомыл кодта. Ӕмӕ гыццылӕй ма хъуыды кӕнын, хорз сывӕллон уыдис уый. Зӕнджын, ӕгъдауджын сывӕллон. Дыууӕ эдийы уыдис йӕ косичка, Дыууӕ косичкайы уыдис, мӕ афтӕ рӕсугъд сывӕллон уыдис. Ахуырмӕ тынг уыди, ӕвзыгъд уыдис. Юлия дӕуӕн рахӕсс, Юлия дӕуӕн уыди чиныг. Юлия. Уӕздан сывӕллон. Ахуыргӕнӕг йӕ куысты хардз кӕны тынг бирӕ тыхтӕ, эмоцитӕ. Кӕцӕй сӕ баххӕст кӕнын байдайыс? Ахуыргӕнӕг йӕ куысты цы тыхтӕ хардз кӕны мӕ цы эмоцитӕ хардз кӕны, уыдон ӕрмӕстдӕр ӕххӕст кӕныс, дохуырдзаутӕ дын хорз дзуаппытӕ куы дӕттой, уӕд. Дӕ зӕрдӕ сӕ куы рухс кӕна, рӕсугъдӕй сӕ куы уынай, Ерын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕртӕ йӕ райстай фӕндзӕм кълас, иуӕндӕсӕм къласмӕ схъомыл кодтай, арвыстай йӕ, хо, фӕлӕ йын йӕ дарддӕры цардвӕндагмӕ дӕр дӕ хъус дарыс. Тынг бирӕ ахуырдзаутӕ баззади абоны бон дӕр, кӕцытимӕ хӕлар ахастытӕ уыдис, иу кӕнӕ иннӕ фарсырдыгӕй баззайы ахуыргӕнӕг семӕ тынг ӕввахсӕй, стӕй сывӕллӕттӕй дӕр кӕцыдӕр тынгдӕр ӕввахс кӕны ӕмӕ дӕм йӕхи ӕввахсдӕр дары. Ӕмӕ уыдон хорз куы уӕд бынтондӕр нӕ фӕллайыс. Уӕд дӕ иуӕй-иу хатт ахуыргӕнӕгмӕ афтӕ фӕкӕсы, куыд диссаг у, дӕ ахуырдзаутӕ иу кӕнӕ иннӕ урокыл бынтон активон вӕййынц, хорз дын рацыди дӕ урок, ӕппындӕр дӕм ничидӕр хъусгӕ кодта, ничидӕр дӕ афтӕ зӕгъӕм, бӕрӕг кодта, дӕхӕдӕг ауагътай дӕ урокмӕ тынг амондджынӕй рахызтӕ урокӕй, ӕмӕ ма сывӕллӕттӕ уыдысты цӕттӕ ӕмӕ дзы стыр ӕхцондзинад исыс уӕд. Ӕнӕуи та ахуыргӕнӕг цавӕрдӕр ӕнӕфенгӕ тӕгтӕй баст у сывӕллонимӕ. Уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу хатт диссаг фӕкӕсы мӕхимӕ дӕр. Уымӕ зӕгъын, афтӕ бирӕ сты. Мӕ сӕуырдзы ӕмхуызон. Не сывӕллӕттӕм афтӕ фӕкӕсын байдайы, кӕцыдӕры хицӕн кӕныс, фӕлӕ дзы никӕй хицӕн кӕныс. Еныр хорз ахуыр кӕны ӕви лӕмӕгъдӕр у, уый уымӕй нӕу. Ды сывӕллоны уарзыс, цахӕм у, ахӕмӕй. Лена, мӕнӕ фыццаг къахдзӕф куы бакодтой къласмӕ ӕмӕ сӕ фыццаг хатт куы лӕууыдтӕ сывӕллӕтты раз, уӕд дын цавӕр хъуыдытӕ, цавӕр эмоцитӕ дын уыдис? Хъуыды ма кӕныс? Ӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Зиулеты скъолайы райдыдтон кусын, мӕ уым цъус сывӕллӕттӕ уыди. Уыди дзы ахӕм кълас, ӕмӕ ӕртӕ сывӕллоны йеддӕмӕ нӕй. Мӕ ӕртӕйы гӕнӕн уыцы бон дыууӕ не рцыди мӕ Зиуи. О, фӕлӕ иуыл тынгдӕр стыр эмоцитӕ мын баззади практикӕйы рӕстӕджы. Практикӕйы цыдтӕн фӕндзӕм скъолайы, мӕ уым тынг бирӕ ахуырдзаутӕ уыди. Фӕлӕ мӕ фыццаг къахдзӕфӕй фӕстӕмӕ никуы уыди афтӕ мӕ урокӕй нӕ разыйӕ рахызтӕн, кӕнӕ дзы кӕнӕм афтӕ идӕй бахизон, ныхкъуырдӕй кӕнӕ мӕнӕ къласмӕ куы бахизын, уӕд Мӕ алцыдӕр ферох вӕййы, сывӕллон куы фенын, уӕд. Зӕгъӕм, ныр дӕр скъолайы сабыр куы вӕййы ӕмӕ сывӕллӕттӕ уым куы нӕ вӕййынц фӕсурокты, уӕд мын цыдӕр нӕ фаг кӕны, кӕм сты, сӕ хъӕлӕба мыл нӕ цӕуы мӕ уымӕй тыхсын. Фӕлӕ бирӕ куы хъӕлӕба кӕной, дӕлварс куы ртымбыл уой, фарстытӕ дӕм дӕттынц, дзуаппытӕ, уый стырдӕр амондджын хъуыддаг ахуыргӕнӕгӕн. Дӕхицӕн та чи уыди дӕ фыццаг ахуыргӕнӕг? Ӕз мӕхӕдӕг мӕ ном нӕхи хӕдзары фарсмӕ ахуыр кодтон, мӕ мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг мӕ райдиан кълӕсты мын уыди Дыгъуызты Стъепан мӕ ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ тынг мӕн хонынц, ома карз уыди, фӕлӕ уый дӕр тыхджын карз уыдис. Тынг хорз ахуыргӕнӕг нын уыдис, йӕ уроктӕ мӕнӕ ӕндӕр йӕ кой скодтон, мӕ цыма мӕ разы лӕууы стыр ставдтӕ лӕг уыдис. Дӕр ӕй хъуыды кӕнын. Ды дӕр ӕй хъуыды кӕныс, тыхджын хорз нын амыдта, ӕмӕ хорз зонындзинӕдтимӕ ацыдыстӕм Ксуисы астӕуккаг скъоламӕ. Мӕнӕн стӕй классгӕс уыдис Люся Василы чызг дзӕнӕттаг. Ӕмӕ нын куыд йӕхицӕн зӕнӕг нӕ уыд, уый дӕр нын йӕхӕдӕг загъта. Мӕхицӕн, дам, сывӕллӕттӕ нӕй, фӕлӕ мах хуыдта йӕ хъӕбултӕ, йӕ чызджытӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз ирон литературӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад кӕй райстон, уый иуылдӕр бацыди Люся Василийы чызгимӕ. Уымӕн мӕ уый ахӕм цымыдисон уроктӕ нӕ ныуагъта. Цымыдисон изӕртӕ, йӕ уроктӕ, йӕ изӕртӕ уыдысты ноджы цымыдисондӕр. Ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийыл афтӕ ӕнгом кодта абон дӕр ме мкъласонтимӕ, мӕ курсимӕ хомӕни хӕлары хӕстӕ, фӕлӕ ме мкъласонтимӕ дӕр баззадтӕн ахӕм хӕларӕй. Мӕ уый уыди нӕ къласгӕсы куыстмӕ уый фӕрцы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнӕгӕй тынг бирӕ цӕуы. Куыд ӕрбамгом кӕна сывӕллӕттӕ, уый сын баззайдзӕнис Кӕй нӕмӕнгӕй дӕр. зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бирӕ нӕ, фӕлӕ иуылдӕр ахуыргӕнӕгыл басу. Мӕнӕ уый та иу къласы чи ахуыр кӕны, уыдон стӕй, чи зоны, йӕ скъолайы рӕстӕджы цъус не мбарын байдайынц, фӕлӕ уый фӕстӕ баззайынц ноджы хъармӕй дӕр мӕ хӕларӕй дӕр. Ой, афтӕ. Лиана, ныртӕккӕ у информацион технологитӕ ӕмӕ социалон хызӕгты дуг. Уый куыд ӕндавы сывӕллӕттӕ сӕ хъуыдыкӕнынадыл? Информацион технологитӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз сты, хъуамӕ сӕ зоной. О, фӕлӕ сывӕллон тынг бирӕ рӕстӕг уӕвы социалон хызӕджы. Мӕ уырдыгӕй куы исид хъӕугӕ ӕрмӕг, уӕд хорз у. О, фӕлӕ уый уым фылдӕр негативон ӕрмӕг, уый йӕ тынгдӕр ӕлвасы йӕхимӕ. Мӕ хъыгагӕн ныййарӕг, ныр ахуыргӕнджытӕ мах нӕ уадзӕм урокты рӕстӕджы телефонтӕ, фӕлӕ хъыгагӕн ныййарӕг хӕдзар йӕ не вдӕлы, уымӕ мехӕг дӕр телефоныл бады. Мачи мӕм фӕхъыг уӕд ӕппындӕр, фӕлӕ ӕз раст дзурын. Ӕмӕ цӕмӕй ма хъыгдара йӕ сывӕллон, уый тыххӕй дзы ферох вӕййы, мад уый телефонимӕ сабыр бады. Хо, фӕлӕ уыцы телефон гӕнӕнимӕ иу хатт бабӕрӕг кӕнай, кӕнӕ та фынӕй кӕнынмӕ куы цӕуа, йӕ къухӕй райсай. Мӕ райсомӕй стӕй ӕрдӕгфынӕйӕ, фӕлурсӕй урокыл ма бада. Хъыгагӕн, ахӕм цаутӕ дӕр ис. Уый тынг ӕвзӕр ӕндӕвдад у. Нӕ хъуыды кӕнынц, иуӕй-иу хатт урок бацамыдтай, дзуапп дын кӕны, тынг хорз радзырдта. Къуырийы фӕстӕ къуыри дӕр нӕ хъӕуы, ӕртӕ боны фӕстейӕ фӕрсыс, кӕнӕ дыккаг бон фӕрсыс, мӕ ӕппындӕр ницы хъуыды кӕны, уымӕн мӕ йӕ сӕры магъз у фӕллад. Мӕ уый уый аххосаг у. Бирӕйыл дзурӕм, бирӕйыл тох кӕнӕм, мӕнӕ хоцы телефонтӕ, цӕмӕй сӕм хъӕуы абон дугӕй домы интернеты дӕр, уой, о, фӕлӕ хъӕугӕ ӕрмӕг дзы иса. Мӕ хъуамӕ зондахаст аздахай хорзырдӕм, цӕмӕй йӕ цы хъӕуы дзы сиса. Мӕ негативон информаци ма иса. Мӕ ууыл та уӕд хъуамӕ Мӕ ууыл та алчи нӕ тых кӕны. Афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ иуылдӕр афтӕ сты сывӕллӕттӕ. Нӕй. Фӕлӕ, хъыгагӕн, фылдӕр хайыл нӕ тых кӕнынц ныййарджытӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн, фӕлӕ телефонтӕ сӕм тынг зынаргъ телефонтӕй. Тетрадӕн нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ йӕ телефон хъуамӕ зынаргъ уа. Фӕлӕ йӕм тетрад нӕй, нӕ мын нӕ балхӕдтон, афтӕ ды зӕгъ. Ленӕйӕн йӕ фыд Борис Нарты дзӕнӕты бадӕт, йӕ мад ма нӕ цуры бады Зоя. Уыдысты тынг уӕздан, кадджын, ӕгъдауджын адӕм. Ирон ӕгъдауыл хӕст адӕм. Ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты дӕр схъомыл кодтой ирон ирон атмосферӕ, ирон ӕгъдаумӕ куыд хъуамӕ уа, ирон адӕммӕ куыд хъуамӕ уа, ирон сылгоймаг куыд хъуамӕ уа. Мӕнӕ мӕ рахаста уырдыгӕй ирондзинад. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕмӕ алцы хъуыддаг цыдис. Мадӕлон ӕвзагы куыст у тынг ахсджиаг куыст. Уый хъомыл кӕны сывӕллоны ахуыр ын кӕны, куыд уарза йӕ мадӕлон ӕвзаг, йӕ дин. Йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мӕнӕн мӕ чызджытӕ, мӕ чызджытӕн ахуыр, Лянӕ уыди ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ мын мӕ чызг иу хатт ӕрбацыди мӕ мын афтӕ: Мама, как я счастлива, что я осетинка. Лиана Борисовна нас, нам столько всего дала. Она столько, оказывается, у нас столько героев, столько писателей, несмотря на то, что мы маленькая нация, столько художников, что я очень рада, что я осетинка. И этому всему, и вот эти чувства ей дала Лиана Борисовна. Патриотические чувства, любовь к своей родине, к своему народу, к своей нации. Вот эти чувства ей дала Лиана Борисовна. Лиана Борисовна хӕссы ирон сылгоймагы ном бӕрзӕндты. Просто. Спасибо, Лиана Борисовна, что вы у нас есть, что вы у нас. Дӕ чызджыты кой ракодтай, Анна, мӕ хиныр дӕр Алиса фылдӕр ахуыр кодта, мӕнмӕ фылдӕр иннӕ фӕстӕдӕр райстон. Ӕмӕ инныр дӕр мӕ цӕстытыл ауадис, кӕцы партӕйыл бадти, кӕцы къласы уыдис, ӕмӕ мӕм куыд лӕмбынӕг хъуыста. Мӕн цъус уырыссаг ӕвзаджы рдӕм здӕхт дӕр уыди, фӕлӕ тынг архайдта, цӕмӕй иронау дзура. Ин ын йӕ ныхӕстӕ уырыссагау радзырдтай, фӕлӕ уый къласы тынг зӕрдӕргъӕвд уыдис мӕ тынг лӕмбынӕг ахуырдзау уыдис. Спасибо. Мӕн ахуыргӕнӕг дӕр афтӕ уыди, афтӕ. Уый ахуыргӕнӕгӕй тынг буц уыдис. Мӕн ды бауарзын кодтай ирон ӕвзаг. Уый мӕ хӕс у. Ирондзинад, ирон ӕвзаг, мӕздондзинад. Мӕ стыр бузныг, Лиана Борисовна. Лиана, ды нымад цӕуыс нӕ республикӕйы иуыл хуыздӕр ӕмӕ ӕнтыстджындӕр ахуыргӕнджытӕй сӕ иуыл. Дӕ ахуырдзаутӕ свӕййынц алы конкурстӕ ӕмӕ мадзӕлтты уӕлахиздзаутӕ. Дӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ дӕ рауагъдонтӕ та дӕ сты стыр буц, сӕрыстыр ӕмӕ дӕм сахаст у стыр цытимӕ сахаст дӕумӕ. Куыд ӕфты дӕ къух уыйбӕрц, цавӕр сусӕгдзинадӕй пайда кӕныс? Генер гӕрмӕстаут, бынтон афтӕ дӕр нӕ ӕнтыстджын мӕнӕн хорз ахуыргӕнджытӕ бирӕ ис, мӕ уыдон ӕз иу дӕн. Фӕлӕ, чи зоны, мӕ ахуырдзауты та сӕхи хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, бафӕрсын Цӕгофтӕн. Мӕ сӕ бафарстон, мӕ зонын. Фӕлӕ ныр конкурсты уӕлахиздзаутӕ мӕ кусын хъӕуы. Хъуымӕ уарзай, ӕвӕццӕгӕн, не ппӕт зӕрдӕ дӕ куыст. Ну, уарз, уарз дӕр мӕм цъус дзырд кӕсы, уымӕн ӕмӕ ӕнкъаргӕ хъуамӕ кӕнай. Хъуамӕ зӕрдӕ ӕнкъарай мӕ дзырды. Мӕнӕ дзырды ад куы нӕ ӕнкъарай, уӕд ды уыцы ӕвзагыл нӕ дзурдзынӕ. Йе афтӕ у ахуыргӕнӕджы куыст дӕр сывӕллонмӕ. Ӕмӕ ӕнӕуи та кусын хъӕуы, ӕндӕр дзы ницы и. Хӕрз хуымӕтӕг хъуыддаг у кус, ӕмӕ дӕ къух алцыдӕр ӕфтдзӕнис. Уый дӕр раст зӕгъыс, демӕ разы дӕн. Ӕрмӕст куыст дӕр нӕ, ды ппӕтӕй дӕр сӕрӕй къӕхты бынмӕ уыцы куысты дӕ, дӕ зӕрдӕ, дӕ зондахаст иууылдӕр. Мӕ дын уымӕн афтӕ ӕнтысы, мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Хатт мӕхицӕн афтӕ фӕзӕгъын, зӕгъын, гьеныр мӕнӕ сӕрдулӕфтытӕ куы уыдысты, зӕгъын, куы бацӕуын, мӕнӕ сентябры, уӕд, зӕгъын, гыццыл фӕлӕмӕгъдӕр кӕндзӕн, нал бакусдзӕн, стӕй мӕ ферох вӕййы уыцы хъуыддаг. Уымӕ мын кӕнӕ цымыдисон нӕу. Урокыл мӕ чиныг эмоци уый сывӕллон йӕхӕдӕг дӕр хорз зоны, бакӕсынмӕ бакӕсдзӕнис. Мӕн ды фылдӕр куы нӕ радтай, мӕн фылдӕр куы нӕ радзурай, уӕд ӕм цымыдис дӕр нӕ сывзӕрдзӕни ӕмӕ дӕм хъусгӕ дӕр нӕ кӕндзӕнис. Мӕ сывӕллӕттӕ та ахӕм сты, цас фылдӕр семӕ кусай, амонай сын, домай сӕ, уыйбӕрц ноджы сӕхи тырнындзинад фылдӕр вӕййы, тынг уарзынц мадзӕлттӕ дӕр, конкурстӕ дӕр, ӕппӕт зӕрдӕйӕ. Фӕисынц хайад. Уымӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гьеныр ӕмбулгӕ дӕр хъуамӕ кӕной. Лена, абоны бон дӕ рауагъдонтӕй исчи ссис ахуыргӕнӕг? Абоны бон мӕ рауагъдонтӕй дыууадӕсӕм скъолайы кусы Сиукъаты Вика. Виктория. Мӕ уымӕн 11 аз уыдтӕн ахуыргӕнӕг. Фыццаг къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ, уымӕн ӕмӕ полилингвалон ахуырад бакодтой уӕд Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ мӕм сӕ фыццаг къласы радтой, мӕ фыццагӕй иуӕндӕсӕммӕ уыдтӕн ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ мын тынг бирӕ чидӕртӕ зӕгъы, мӕнӕ ӕрдӕбон Алана куыд загъта, ме студенттӕ, дам, мын афтӕ Лана Борисовнайы хуызӕн, дам, дӕ Викойӕ дӕр афтӕ дзурынц. Кӕддӕр Икъаты Валодяйӕн мадзал уагътой, ӕмӕ мын Икъаты Мадинӕ афтӕ куы дам рахызтмӕ, дам, куы дзырдта, уӕд та мӕм лӕмбынӕг кастӕн, кӕйдӕр, дам, мын мӕ хъуыдыйы ппары, кӕйдӕр. Мӕ, дам, цӕстӕй бафарстон, ацы чызг, дам, Лана Борисовнӕйӕн чи у, махырдзау. Зонад-иртасӕн институты кусы Тъехты Алена. Уый дӕр мӕ ахуырдзау уыдис. Уый дӕр тынг хорз ахуыр кодта. Херын уый ахуыргӕнӕгӕй нӕ кусы, фӕлӕ уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ схызтис, ӕнтысгӕ дӕр ын кӕны, стӕй университет дӕр лекцитӕ кӕсын ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уый дӕр ахуыргӕнӕг у. О, дӕ кӕй зӕгъын Фӕлӕ дзы конкретонӕй мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы Вика кусы ахуыргӕнӕгӕй. Херын Анна Гасситы уый дӕр ма хуырдзау уыдис. Мӕ мӕм уый та практикӕ, практикӕйы мӕм цыдис, мӕ уый та мӕхуыдтӕг урок куы уагътат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ урокыл бадтӕн. Ма афтӕ змӕлыди, мӕ фыццаг хатт мӕхи уӕд федтон. Мӕ урок куы фӕци, уӕд ын стӕй загъта, Анна, зӕгъын, херын ды чи уыдтӕ, Лаборисы чызг уыдтӕ ӕви дӕхӕдӕг уыдтӕ? Мӕнӕ фӕрсырдыги мӕхи федтон. Мӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон у. Нӕ уый та алы малы сферӕты кусынц, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр Сӕхи царды ссардтой, нӕ? Сӕхи царды ссардтой, амондджын мын сты, ӕмӕ сӕм дарын, мӕ сӕ уарзын тынг. Лена, рӕстӕгӕн раздахӕн куы уайт, уӕд исты фӕивис дӕ царды? Нӕ, ӕвӕццӕгӕн. Уымӕн ӕмӕ гьеныр кӕд мӕнӕ нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ уыцы змӕст дуджы фӕцардыстӕм, уӕддӕр ӕз мӕхи амондджыныл нымайын, советон скъолайы советон ахуырдзинад кӕй райстон, ӕмӕ ма институты дӕр уӕды рӕстӕджы ме студенты бонтӕ ме взонгад мӕнӕн ацыдис тыхджын, хъӕлдзӕг, рӕсугъд ӕмӕ ӕдасӕй, уымӕн ӕмӕ студентон бонты мах нӕ зыдтам тас, нӕдӕр хӕсты кой хъуыстам, гьеныр кӕд кӕмдӕр цыдӕр змӕстытӕ уыдис, уӕддӕр уый махыл афтӕ тынг не ндӕвта. Мӕ абон та кӕд фадӕттӕ, уавӕртӕ фылдӕр сты, уӕддӕр зӕрдӕхсайгӕ ӕмӕ зӕрдӕдзургӕйӕ цӕуы нӕ фӕрсты цард. Мӕнӕн иуыл стырдӕр зӕрдӕхсайгӕ у гьеныр мӕнӕ Ирыстоны лӕппутӕ цы тохы быдыры сты, цӕмӕй уыцы сӕрмагонд операци тагъддӕр фа. Ӕз гьерын нӕ зӕгъгӕ нӕ фӕуыдзынӕн. Мӕхи ахуырдзау дзы Рӕджыты Алан фӕзиан ис. Ӕмӕ хо афтӕ зӕгъынц, бинонты маст стыр маст у, фӕлӕ мын бинонты маст ӕддейӕ Аланы маст тынг стыр маст ӕрхаста. Ӕмӕ уый кӕм ис, уым мӕрдты ме взаг нӕдӕр тасавтӕ дзы зӕгъон дзӕнӕты бадӕд, ӕмӕ хиныр уым цы фӕсивӕд ис. Уыдон Аланы номӕй чи фӕзиан ис, уыдон иууылдӕр дзӕнӕты бадӕт мӕ дзӕнӕттӕгтӕ уӕд, мӕ уым чи ис, уыдон та иронӕй, уырыссагӕй. Иууылдӕр тагъд рӕстӕджы йын кӕрон цы рцӕуа, мӕ мӕнӕ сӕрибар арвы бын цы цӕрой, уыцы амонд цӕуӕт. Мӕ сын Ирыстоны зӕдтӕ-дзуӕрттӕ ахӕм лӕвар ракӕнӕд. Лена, мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй ноджыдӕр бирӕ азты фӕкусай зӕрдӕрухсӕй, ноджыдӕр дын бирӕ стыр ӕнтыстытӕ уа, схъомыл кӕна Ирыстонӕн ӕнӕниз зӕнджын фӕлтӕрты. Ӕмӕ цыдӕриддӕр царды сфӕнд кодтой, уыдон дӕ къухы бафтой. Стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Уе ппӕтӕн дӕр мӕн тыххӕй кӕй ӕрбатымбыл стут мӕ ахӕм хъарм ныхӕстӕ кӕй фӕкодтат.